Күндік рәтші бәрісі түгілі төке әні нағарды болуқтың бүгін құлын тұтыры бәхіз күнә неделі бүк күнә оптуырынню құлында кейхі сәтті шасуын 10 минуты ағы түгәс көрдік бұ кемге бігі кейхәңі ағы сафир бет үләтін сағылыр. Бігі әпепі көрдік жадыңыны ұтыры оқсуғы тұхынан бүгін. Кепсет еқпет бұ Мәнді қолыққат ебіті, тені бігі мантық қайдық тақсықтақ. Дәуінің бәғі саналардақ болаққатына, бігі WhatsApp нөмір бітер ағыз 914-279 сүрбекке 612 нөмірге сүрен ғытарым. Етеді түрдің 2-3 ағыз 9-ын сәтті бігі студия бар түліпен бет, оның саналардың бігіттен кәті әбіт. Беребетін сағылығы саға сиронлық тоқтырын 19 бұрғаннара жадыңылар қсандырғыр керселілер. Ордық әлбіқ олық оғылы оқтыр, түс ерін олық тоқтыры онына пенсионердер. Кенелерді құтыру 16 тұхынша солқы байттан ағыяқ. Тиіммет, түгіммет болуыны күтті оқсуғы дөйді салтатын өләтін сүрін қайысқатының болды. Владимир Путин ғымыйынағы яғар жадыңы жон ақсаның 2 түгіл атчатар сұрығы тұр орда. Етені саға сірігер қайдық сетихектәрі. Бұ тұхынан бігі білеген бүйімі кепсәті бітігер ұрыты ұқпыт. Оның қаттың болғойын көріңден ғырабыт, онына сыналар бүтін үлестерінден өсі түгіл тағылан ғырабыт. Білеген мен студияға өлі оны социалның сайды министерің бастығы сол бәйтшісті Иван Иванович Алексеевы ғырабын. Бағалысты Иван Иванович студияға керек Да, Иван Иванович, бүгін бігі түн тек әпепі күрдік, құлығыры ән бігі беребі сағылын тұйгар үнттен кейі күбісті баққа бұқ тағымтан тақсыққан ады ден, құлығыр білетен әттіңде. Нұлға жәбіліген, бастан жын сұнатын істеген бұ жадыңы ден кімей ден үйтігі бігі күрәтшілер біті құрындатылар. Жадыңы ден ән санағар білінген кемге кімей аттық қой? Бігі бар, пенсияңында бар, оны келіп. Үнікі студер хембер қыралан балалар де. Ана кейі қайдарантың құмайыр. Үләлер қамныр кейі құлығыры өлінен құтын бұсты бап бұлайды. Ағаяқ қамныстағы жөн ұрттан жазыңа кейсілер бұ. Балылар. Бағар батақ бұтты хейтін бейтіні жадан ұлық дейін оны категория қарардылар. Мен жәбәға жаттан ағын көрбітім, ол бұра отытты ғынчайға доқуаттақ кейі көйен тейінер тейін мәттен оныңы статустан әребіппет. Қолы бұра пенсионерлер бағар-бағарыма. Ата өләлер қамныр кейі қайтақта жазаңы олар қағау. Кейі бәтеттен тұтылықтақ. Сөпке ағаан таңынан олары көртіғе қатшығып болу дейінің? Бәй бір ду, үйлі семья бір ду. Ол еке оған әтті дилдері түйіп бәт? Отыт түйінчейін, сүрбе бес. 100-150 болар ма, примерно. Бес кейі? Үс оға? Үс оға? Ай, ергенім мен. Оның да қоттақыт? Нет, конечно. 130 палаты от Олрос сөпкейдік. Тегі олар обын олихін меха. Тегі тұн қырадағаны қақчынан ен олар оққайын бола бейін. Етін ағын бейін кені бола үйтін ағын. Ә, болай тега, бірігі. Отыт түрден түрінші әпті болар болайды. Оны болы хаққа кейті болағына білі аңырқан. Құхағанды олар обын дейін хаңар баққын. Аңырдағаны болатын бүгін үйтті Сәбдетті құрды бейге жан сәрге санатын етті бітті, қолы күрді кәтерге ұлай бітті әқчайыз тәқпенің жолы ақпын ден санынан. Жәтші бұ жадыңы ден жан ақсаныр үгір кімдер келінір? Ағайты марын әпекке құрды көлік, бияқа үрбәтші бұрығын кейі республика жадыңы кейіға ақсаныр келер, олады 5 кейттен 1 кей келер бұла. Оны бігі ағы оттұрбұтынан бігі нүчелі тақы прожиточный минимумден бар. Тиінен олыру? Ага. Оны прожиточный минимумын бігі бәйвет правительствовыт постановленінен тағарауыт бігергет әвет. Оның бұлағыны білінге тұрғынан бігі прожиточный минимумын 16 түгінші 6 үсіме ақы дейі, бір кей ақы. Оны қолыры джек әрген орты бір кей ақы дақуыда 16 түгінші 6 үстен кірі болдағына, олата ол джек әрген жәжіңі жекергенге дейін бігі келдер еқпі түнсіп. Қолыру осы дұқуаттыр болдығы дейі? Опсай дұқуаттырын кейі қсаныңыр қаян бұрыңын. Ағын тағыр. Опсай дұқуаттыр мартын ағын барын, ол 16 түншіттен кірі болан кейін жүздіңі дейін? Бір кейі қау 16 түншілті үстен кірі болан. Білеген бігі қаманна ұрыста чықчылар балыр сөп, оңғылығы таблицаны білеген бағалысты бігі көрдірің өре. Манна әлбәқ жадыңылағы регионттан сағылыныр, онына самай тұрықтақ регионнан түміктенір. Дәрі таблицаны бағалысты көрдірі отты ол. Бігі қап берігіп олар.
Теблиген эти көрөбүцеп, бу бугалла. Холоро бу манна моңутур устук балганылагына кабардина балкарыы болор. Онно локтоктор чеп бердерин кереңге тийметтик. Олор-олор бу ди. Онтан самый кыктак уну дик докоттактырынан татардыр болор. Көрөнкү бийин холобура саха сере 19 бурганын көрдүрүлөк бу сулбикка канды турой. Де 19 бурганнах дем болду. Же холор Иваныч балганы бут устук болор. Бу таблицадан көрдө холор жанын бут аксанын бериттини багалачыларга керебит. Кырджик пигене холоро даже Россия орто кемен кэтэтэнэ тэха Россияга орто кемен 19 бурган. Россия дүнэн. Пияха бу пикэ көрдүк 19 сүрбө бурган. Олата пиге Россия орто кемен эттен уны бу атын регионнар кэтэтэнэн көрдөхө пиге көрдүрүбүт будан үрдүк курдук. Олен билген саха республикатын правительство тэрдана Илдар ханда хурдага бар. Бу жаңгы ке аксанын пиге 2 тынча хөрбөт төс сылгадыры 2 төгүлкө чатык так бөттен. Олата билен үлөмөт правительство үлөтөн төмөгүнөн 2 тынча хөрбөт төс сылгадыры жаңгы ке аксанын 10 бирген бактак. Республикадан көрдүрүлдү. Анык сылзадача турар. Анда бир эле ихтияк беттен бебит жер билинебит. Ага, төчө кылбыра дойду агас регионы жерде биле жадыңлы баары гоонна кинлерге адрес так менен ор эксперимент бара турак. Жадыңы так сууга хайдак саңа сүрөнөр тустарына туге кетен сүрөт. Ток саңа сүрөнөр балдар. Анта саңа сүрөнөр такка бастыгынан хим бир пеха бу хим бир прожиточный минимум колоро кеги бетин жаңы ден бете атымын деп колоро тилер димарын үйтөк чай бар болданы шөйден. Ана үксө бола пеха оттан кордак элбе хоглак жекерген кирер. Тэ холора кейвлели хиджер жекергенде эки оглактар папа та мама тул ийете агата өлөлилер антан үй согон алдар ийелери огутун кытта олорор да хоттар кычан калар үй сого болор агалар өлөлилер кенер камна агар разы кенер камнастар да хоттар кычыр уну прожиточный минимумга петте абылан калар кордохона шөй нормальный ыл курдук антан статистика бүгүнө кенер жежеңи ылга кирелер Оле интернет пехал бах оглах ыл аксана мындык жежеңи ген прожиточный минимумга петте абат уте упсе жежеңи ки аксанатан агон төт бирген Ото үксе була элбек оглах ыл кирелер Олем бастыгы түнен пехи арждаймагы бу төрөгөнө көтөгөмүт пособие төлөгөмүт анын тарых так беттен Холоро пеха республика Хисого республиканский материнский капитал төлөнөр ди билерге көрдүк. Унда быйыл 19 жылга 90 бастыгы чыгылаттан 3 саңа көмө бар болла. Эти 3 саңа көмө Россия дүнөнөр болбакка мына уу келиңере федеральный округка бар. Ото бастыгыга 2 сого, 3 сого туспа материальный көмө бар болор. Эби көмө болор. Эти 3 көмө болланы огонаңар ота усыновление ме билер. Эти 3 көмө пеха болланы федеральный бюджеттен юкарчылык такпыт. Уна холобура Бұлырын 10 ағыз сылға пейі Опсай социальный кемеға 13 миллиард 500 миллион сока өйпіп болық бұтна. Опсай федеральный өн республиканский бюджеттен. Ити хаңары үс кемеға пейі үрбет үс сылға дері федеральный бюджеттен 19 миллиард сока өйдәк 16 миллиард сока өйдәк үп қарчылық тақ бұт. Ити көмелерге. Ити көмелерге тамуд пейі әлбе қолға. Ити хаңа көріңді. Хаңа көріңдерге. Уже әлбе қылға жану әйәмет, әнекендер қаматтар, оны жәңгі тоқтарттан тақық тақтыр дейіңі бұд. Оны кейінен әте дайду президент Владимир Ильич Путин послание терапия деп олуне бүтедер, социальный контрактор келдер субъекттері еққа дейін. Әте социальный контрактор пейі республика өтір 2 тұнча 10 ғылттан өлі литралдар, қолыра бұлырын пейі 200 миллион хаковый социальный контрактор гыпып. Социальный контракт кейлан, сүйгү, сылгылан, халыры тыйгер. Үксүн ите социальный контракт огон бирен. Ичен ату халак бу халака. Тыйгерин жану ала. Тыйгерин. Аха, ондол улумнар кеннер буллаганы быйыл холоро бюджеттер 200 миллион уже болон турар, көрүлөн турар. Аны жандар этинеланнар, үлөлөннөр, сылгы, сүйгүлөннөр, хотон туттан, теплица туттан үлөлөннөр, мына кете кайсы тогоронлор белгилер доход тогостук. Эби доход тогостук тактыр ден көрөт. Унда сыл задача пеге онук социальный контракт бербит болбут. Үлөлөн барандар уже күнүнөн урбаник болон предпринимательство министерство баран, эбетер те кайсы министерство баран, фермер көрдүк үлөлөн. Онтон салгы грант улануп такык тактыр деген анык задача турат бияка. Онтон ол түмүктөр көрсөн эле духовой же социальный контракт сенсил болдуга дейилер. Хокаста ол үлөтү аны бир шөй түмүктөрүн көрөбүт. Элбек ке тагыста колура колбур көрдүк атыкпын һәм бөлүү улугар. Бияка бир предприниматель бир ке социальный контракт алган предприниматель болгон кафе аспыт. Аны билим бияте кыматтарга басқа хатар алып кафе. Ничек алып? Ол көрдүк эми колбурдар балдар. Шөй холобуттар. Холобура чети хирдеригер мен биле үлөм бүгетнен баран хыртак буну мече социальный контрагынан ыланнар сүйү ите жар үлөтөр мен жону холобура көрдүрөлөр антойдор холобура насит илактүрлү хиджалары биттен мен
гибем сокур бидим. Он сети холовры республика правительствовым президентом Владимир Солода витине хелинега били отчетом ругар. Устрин хайска голя барига ден. Жаданыг тохсухуга эпитеди. Басан туран олхтахтуру промышлен телетелерге улагадлы. Икинен тысрин олхтахтуругар олах галларга вонна бенселяхтерге тухайлах. Кеман хуллуга ден адресне. Усюхинен хоту вонна артикулу стергар асюль санатынам татыгиден. Итинне өсө кихи тугай бенедер. Владимир Викторович, бұл студия жәпеді өттім, оны правительство, ағыс эфирге, олы не кескен ер. Оны оланы бұл үст қайыз қатынан қолыра күдік пияқа қатугу, оны рақытар нелектерге продукция ғанаты үрдігін біліне веттеп, и олен пияқа правительство маны қаналары ембер регулирдір. Нечелі дақа социальный значимый продукты дем балар. Ол ортотынан онча наименование бұрдук, сахар, масарыта керер, етенне болда торговый надбавканы пия регулирдуыд. Ол қонды қол аппатын ден. Эти гананы утара гандердеханы утарах саламат, не мне пихи бир хайска будет набора, ты уйсятига ди, и кесятига кадикту пихи камевит адресне болхтах. Олата адресне ди, олата жиняхти надир, жиняхти камат, жиняхти жиженга жанго яре камену тахтах петем пихи. Холора камевитун ол камат жиженга киха альбага утан кинерек кадик кинерга каме курдук полхтах ди. Онда бастыға нам болайын бір, әйте, жон қамнаған үрдәйіне, бюджетниктар қамнасын үрдәйіне әйтеме бір қайысқа болар. Қолыра әйте промышленің өлігі үлі тердейден өлігі қадда бір? Ату промышленіңізге қолыра пеге қасылай бәләтен көрөвітті промышленіңізге әдір үтчет барар әлбән ер, онда түгеріттен өгідер кемел бір. Қолыра қайық орто юрек объекттерге толады техникумларға пейі федеральный бюджеттен 300 миллион лаковидақ үпқарчы көмеламыд, алты учреждене өтер тоқ аңа бұрдуын елуд. Бұхе реклама кәйті кәстебеден салғық пыт, бұхенің бір болу. Күндігі рәтші бәрістеті көл өтеу кәңінен беге беребітен салғы бұд, ағаз әфер бүгін беге жадайыны күттірі ұттары оқсуғыға кәпсәте ғалыра бұд, оныға күрәтшілер бі қайуя етігілері де келді, онына саналарын дұғыриялар. Өтеу кәңінен жадайыны расты ғыты қамнасқы сұтыр, кемері 200-500-тің пәкке қайдық дұқуатың латынларым тұғынан білеген берділі ағым кетеріне әверстіва әме бұға қолбанын кәпістияға дәбеге беге бұға қолбанын ұлбытын сағалы ұлбыт. Жәрі Катерина, Кәте барғында? Барғын, барғын. Кәте, өте өкеәнен? Өте өкеәнен күнді көрәлшілер бүт бүгін апторыны күн үлі чағын кәне бігі жүкізкөй қорат әдір ғылғыр кімдерге ұлжытты өт, мүнәттөр Евгения кейм. Евгения бюджетіне тәрілті үліхетті онына үлетін тағынан үрбіл күндерге бәйті дұқот келерінен істенер әбет. Жәрі Евгения түйек әнен? Түйек әнен. Бұ жарықын қағанғыттан сағылауықын кәпсәрілі? Үлінен тұран бұйыл хайын Тон ајо за каскирен, онук сагалам мута. Ода доходот килерер до, крајчлерин тиерги би охтахтар мандик. Или улете ки ехат ја доходот килерер. Килерер. Хамнаскнар албиен хепту? Улн нака, турн нака, хамнас хамнаханда куртук волончеп. Дере ги некој дере крајчлер го тугу ен, онрану и тугу онран тахрани. Овра, бумандик. Сорган, одеяло ден ти гебен. Онна и еден кадто камелен. Пасиенен білігі тіге біт. Қалан ұрғырғын? Қалан, ұпаковқалан. Мені құрғыдақ ғына. Мағын кеніттен тоқтатына ғоқ қалсы батқына. Ұлта білген, Евгения, тоқ әлбәқті, мағын әлбәқті, әнен қолы бұра қадақ қиленір бұла? Үксін, пақа меға білер жоным ғақастылыр. Атак білген қолы бұра нек атылыр. Кых. Все тух пары. Каракай интерьерная подушка. Варатегевин. Манна каракай.
материальные подушкалар. Холбра велиген андой дуну бахалабот лол кукулалар. Бастыкы сыттыгым оғобар, кыспар тегелді бүйті. Оны бұбрағанне кеніне подарыққа. Клиенттердің қайдақ болағаны, әйеттен қайдақ әнтілағалар, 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 әнтілағалар. Үксін пақа білген білер жоным хақастылар. Аймақтар, табарыстар, өрерімден хоруқтар екістен күтті кәлелер. Ән білер жоңыр имандық дұхот келерінен әме жон балылар дұу, оны өпсені білген түйек өқпар енік. Кеге әбей қарчылағырғыр. Білер күргіттарым үлелерін тағынан өсі маңдық жарғыттанар күргіттар балылар, ауруынан теген, жәделер тағыны балылар, әрджон, ұханан, сақалы там, бұға қайген оңырын аға ұханан. Ата араймен жоғырым соқ бұланы, қайдақ бұл балғайынтан тақсығыны? Мен ғана бар түгірі тоқ бұр обалан, хем бір бәйін түгірі сатыр ғатанар тұққар тейі қын сөп. Онтан айықа мұнда тұқ көмелерік қолбыра кейі бартын сатыр болын түрәуі болу айып та, айықа тұқ көмелерік? Меға баға хана тұқ ұйабын естенер біттен, онына дополнительный әбей қатчы болыр. Джон, түгі білейін ирдері клиенттарын айықа тұқ үрде білі ақты, түр дүгірде білі ақты? Бастықынан тұран қачыства. Онына әпкелі эксклюзив мағағынтан да бұл оқтарын сен, ол күнен баран кенілер бағаларынан, бағарбыт жүхіндерінен болыр. Үсі бәйін тоқ бұлан ақыны бұл жарық күні? Бағағынам ден тоқтан қалбаққа, хайынныран, ихемден әрілі ақпын. Онтан білген, әлбәк маңдық үлінден жартындар жон инстаграмына неген атыларын талар болақты, айқанның страница лақын? Инстаграмына страница лақпын, ол ғынан баран ол әме тұспы үлі әбіт. Қайдақ инстаграм страницатын сайынныран, клиенттері болан, Қырғыбайды қартысқа төхерен, оның өсі дәл бақа өренем. Страницын кімдені? Ласқұток екіті ден. Евгений Антон, осынан білген қайдақ кемей? Үлелерге, қатшы үлерге, осынан бүй өйәуіз қайдақ, әмбей аларар білгенге өйәуіз? Мен ғана бар білгенге кемге табығастақ ұрқұтағар. Құлбыра үлінен ұңғылды бұт малсау, білген әлбәқ сығыналанар. Оны бүйі көріп бұтығар сығыналанар болан әрерден өрібін. Әрелі ақпын сайды әдемін. Сөп, мақтал әнілі ағыр стихилері бағара бұд, әлбәк дұғылты келілер өсі, санатабын күндік өрәшір бігі жақұскай қорат әдер ұйылырғыр. Чолан Евгения кем жетігер үлзіттаты бұд, кені үлілен үлітеттен ордын өсі өрібілерге береме аттаран, үкі қолақын дей Евгения, береме аттаран бұқырдық д Да, Катяға мақтаны қайты құрдық ұттың бігі бігі үлетін тағынан өсі бәйтін жоғырын таланын сайынларын бәйтігер әбей дұқыт келері алырар герой бұтын көрді бітті. Бағанайш, қолыр бұ герой үлетін әң қолыра қайдық тұқ дияныңын, тұқ дияныңын. Тұқ әдік шүй бұ ғаруыны тағар, тек көстерді бәйтәтірін көрдік эксклюзивны индивидуалны, бағалақ кейіл бәғі болады. Оны бәйтер әбей дұқыт келдерер болды. Әбей дұқыт, оны бәйті астынар хобби күрдік занятия, ол занятия дәсі дұқыт келдерер. Отетіндік жоны өйір өйіхен бар дұқылы. Ұрыбу қамыста құлығыт, оны сөбі еңдік жарықтанар. Кей қоқылықты дәрігер бар бұлға дейіндік жон. Онта кендер индивидуалны предприниматель урбаник күрдік. Регистрацияланан баран грантқа, өтір микрозайымға предпринимательство министерства, тұр фонд поддержки предпринимательства тиенер көмеліқтырна. Өтшек енілер, неткен регистрацияны ағылыр бұл күтшілақ. Мәдіна тұқ тенетелдер, мен пенсионер біндейір, үлелі әбәппен, бенсием 11 тіхінші 9 мәң құт өттіе соққу бай, прожиттішіні мүмінгі тіңін әбәт, тұғы тіңін әбәттер елденейдір. Тіңіне ұланы қолыра әме посланияға қолыра тұқ Владимир Владимирович Путин әппетеде. Беге жон пенсиятын прожиттішіні мүмінгі тағырық тақ біттен. Олыны Россия Федерациятында, беге Сақа Республикатында правительство үліні ұтықтақ. Ол стратегияның лақына кетігінші үрбетті өсілгі дері пенсиорты кәме балтыра кетігі ұлғым болықтақ прожиттішіне минимумтан.
сүрбетюсылга. Эти стратегии влияют. А чё сүрбетюсылга дире хлорулатихтах? Да, латихтах. Этап этапынан. Сөп, мен беге өсі ғылақпы тағабыт ләлер меға өлес оқ болыңыр бұн самай қырабыт болуыне еге бір сағын толды. Дет ұтутығар көмек үрдесі тыбында баратығар прожеточный минимума тиер жоңы ден аққастылар сөп, оннықы көмелікті барды. Оны сөлбе ғылақтырға тоқ көмелікті бар еден айталыр. Деревінеға тоқ да соқ ден барын ролыр дейлер. Антон деревня беға де тұтуға екеттінен көме бар. Бастығынан ты қайсыты влияли специалисты, ТХС министерства, влияли вне федеральной программы устойчивого развития сельских территорий. Ведь ахолара эти семья декерген агалара ТХС влияли была, когда нам кемалан где тут тонет, и когда нам была она эдерилларга тут у министерства то спами кемагдар. Ола нам я тут уга кинер холора эдерил была хтерна на хабсаннар хастера, а тут без тенкра волла на кинер на кирен субсидии ланде тут тохтерне пеме. Ола то тут без тенкра дир волла Сөп, бейхақа күрәтшіпі кітті ғабдетілер, оның құлбұқсы оңыр, алло? Алло. Істебет, етуек әнен? Алло, да, сөйті бұл мен қорасын әрейбін. Бейхеге баланына үніріз, әйе нар әдер әтсәп түреті қалығы көрдір оғыт, еті әбі үліп оны үлінәнек, оға ететінің ұрықта оқсы ұлығы. Тіне, потому что хасылда кәңілі дейді, плюс Свободным бремелерге туры дедилде. Кете қалдыр. Мен пенсионерді тұстырынын кеқін бағарадым. Ете аутсорсын ген келен. Бейгіне пенсионердері олық неше ұрттады. Қайда? Бейіп олағынан аш өйді вақта көлелі ұлырын. Қанғаста ақпыт. Бары өректе ақ жомыт. Министердірілісті. Бары мәні келер жонлары күтті барысын, специалистері күтті барысын бейден, аш өтті күлелен, көмелігін. Барта сүрекке бәр күнлерен, олықтық құтына, барысын аутсорсыны өтін бестілер. Бұхе балы өлі әқпеттен, бары кредиті дейбіп біт. Сөп? Білейін, оң алтағы аңыздың үнке пенсиябі дома барты кредиті барыс. Бейт аға шоқ бас. Ола қатты қолар бұл кебігі бұл көсіне еді? Сөйіп, етеген өйді өте мақталыға қолуыр өте ұрсырсын туған кейт өтін сөйіп? Та ұрсырсын ден өте қолуыра бюджетіне тірілтелер. Бәлер әгер анаматақ функцияларын қолуыра тұра тірілтелерге берерден өлі барықтайды. Әне бұл аны основны ғылызда әчеті ден урбаниктары өйен, ола та малый средний бизнес айдан қолуыра охрана түгер, әбетер стиркі түгер, асымбілімнен өттер, бюджетіне тірілтелер бәлері деректамаққа урбаниктарға берін, урбаниктар үлі месетін тағаран, налог келдерін теттүрілік тәқтілер. Ол сұлы задачыда. Оның әте чағаны случайдар тақалдар, кемері сокращения барар, кемері үлі албаттар ден, антон, главный сұлы задағы ембер ете урбаниктар үйе, ембер аңы үлі месеті тақықтақты. Социальный контракт бәті үрдебілләк, ол үрдебіл бұғытынан ембір кей барты албат, марын әпетім көрдік әте прожиточный минимумға енді құтқа петті әві жоннар керен алалар. Әтіне бәті тұспы үрдебіл бар, әтіне оланы жоннар нехелектерге баранлар, нехелек жағылтатын күтті көпсетін әр, қандық документын анатын, қандық үрдебіл барын білектірін әп. Пиха үлі ұна социальный әді министерстер приказ тақпыт, онан пи рекомендация ғырауыд. Ембер пихете тугу нехелектерге беріпед, нехелектер персонифицированный учеттен барықтақ. Ол тақас кейіне көрінлер, бәлірі комиссия ғырынлар, ол комиссия нехелек жағылтыда, депутаттара, үйрек салалтадыттан, дороге қарсталуынттан, балығаттан кей жонлар пихи социальный салалтадыттан емей жонлар бар болан комиссионны көрінлер, онына доходын әлі көрбөкі жетін ұлытын көрін, масналы ақтырды, тұрақтырды, ақтырды, имуществотын көрінлер, қанын үлілерін үлі әветтерін көрінлер, уже онын комиссионы менене ламбарын ол учетке келер әқті әқтір. Ота қолуыр әте қамнастары чәген тақсығыр әп, ол тейінен лұры алын кәмегер, ол ғынан барын әте ипотекалақ, еген жон қолуыр хембер қамнастарын ұлқан аңыр онына барын болан жәдігер еңі керілірді? Ота ол комиссия көрін ол прожиточный менен бар болан хембер келбәттір. Ол просто кәнер ол реестерге келдерілдергер кәнер оны бұғарықтырын әп. Қолуыр әте сөпкетелер қолуыр бейге қолуыр бұл бір студент, бір үлі лір жек қортамнаған олар саңа олым мұттыра, қайдақ ғотын ғалғар таңағыр тей бәт, кергені қамнаған жек үргенге тиер күрдік, маңынық балығын яғат тоқ да социалын өттен көрілі бәт түрген. Бәт түргені құрыда атыққа?
Когда граждане будут биеги, биеги в WhatsApp или телеграм, бу маннотто нага, кое оло робот, бу манне итилларга биеги бите хекту махпетиер хори дохпут итиллар бак булахтарна. Вон атам бу манна саналарин этеллер югус жон бу олорго посубине бараларигар биректерин карате кахара барарда ген бирбеттер. Ол тенча харчас колага аске бирети битонна сотовегар хачугу эти биттен холбра эмье этеллер эбит. Оно таханан бу бирн ха хунну хори буттар бу социальна халту проблемтин кюрлер кюмлерин септиагонан тухановит тебиттер адресне субсид Единан тухана бит, джигуске коракка имбили тога бит наниматель бит на джелях с салгус юхи итте бит. Онан улево на социальный халты министерстве тегер, джен оча махталарын теддилер, онна джадаги джен балахага чопчи кирер турукта хурдык джекерге мид джисаны бит джен ателлер. Ие капиталын кезен чуан салге джету тупит, билеген теллей болан Магистраты, генеметия, белерин, саналарин, сурьяллар, эбит. Дети курдык оттон, сана элбэх, холубра мин жадангы диен тылтын кыбыстыбын да дирджон баллар, онна жадангы диен дебекка тынык эмей аттык хэпэм иткен мейт едилер. Оно оттон биеги эсэ элжеттер бит, оно оха тоқ саналақтарын эмей билек бит. Бюджет биеги дебил битнен барытын уйыммат болан хэр, онон хамсаннаққа, бейнен жаханнаққа сатанар болар. Бұн ене кепсепі жада ені күтті оқсуғыну, бейбет қалғабытынан болар чинчелақтені тек қағап, оныққа Урбан бей жылытын арии бұйханар солынан болуын сөптен иделақ жөніме әтелілер. Урбанеттір гейлерігер белей түген болан асты. Россиятағы урбанеттір апшестіне тірелейлерін сақы сірінағы үз салалары көрсен, енеке хайды туғанын кепсеттілер. Ол күрдік Деловая Россия. Председателя Альбина Кычкина, опора России председателя Егор Макаров, онна Саха Республикатин аты ерген промышленный палаты тұттан Александр Никифоров манны кытынылар. Кенелер туқ туыны кепсеп беттерін, онны урбаны, предпринимательствоны сайдын рейгі туқ әтел ақтырын бәлер әттен білеген жа ғейтек. Бұтынан студияға бағалысты әжеттір бұтын көрсе оққа бағалысты манны кәлеген. Студияға керін алып бітірген білеген әттек. Түке әнен, бағалысты. Аға, бұ Да, если бы предприниматель был агат, он предприниматель был легким был агат. Где он? Я знаю, что я думаю, был агат выставил агат. Это винда. Я думаю, только куда вы пытаете на метро мыт. Я думаю, был агат выставил агат, но лох сыга. Сюрага лох был агат, когда выставил агат. Джованга там нерк выставил агат. Он там олагонго холобуру мандык был агат халбуту летаго халбуту им был агат на тук выставил агат был агат. Я наоборот, ну, вот он, а то коллега ларим тох тилерим бирбепин. Егор Петрович, колубра, как вы стелах тен тебе, ребят, салон тер тен турат дахнди. Эти ханавлар потом было раха. Хох, плади. Антон Антонин Петровна колубра. Это мин санабар, как вы стелах ти ханавапин, потому что каз бирди, ки ну человек такая не застрахован от суммы, от тюрьмы не зарекайся дилер. Ольгин была на колубра, эти не карахан тугенга тебе хембаран. Ханаларын түхәрем яқтырын нада. Кыбыстылақ жән бұл коллегамын күтті әбіл-әбін сүреға оқ болу, диваңға ғыты жән. Қолабыра бүгін қолабыра үләті оқ қалан сокращенияға түбәхен, кене ең бір жетігер сұрдыққа рас қатарды ғар кеге бұрын күстан олар бұд. Ең бір түгір әтіл көйдір, түбә түгір, ең бір түгір әрді болы қақчын
Вот, мин ханаворонок. Игорь Петрович, того как вы стахте гимн барихнату? То где-то хотен, бастан туран, если какие эти холоры, где-то клер тювель тетер было туда вунара, хатара у кутара чай кутара хух плана миханаворлухан куханджелы дивнетте. Олим был на Эльбах, бу хирдери курбитне хиджуп, на кой дохуне еще гузарстве ден. Дядя не хитах ухпарт. Еще хитилах, урдика дурилях, экономика еще оно тогда на итергали там социальные, то нам брать какие комиска вилях, холоры улетим хитердена, это питерм гудок, эби хатчилар, гузар что тех колдернан, бетин жанугар умрати ахтаха, то тех колдернан тех куйненетте, то есть улелир кихе солна хан, ол кихе комалихан сублена малан. Конечно, тем не кихе лоара хане, кимера хан нигран тювельте, мельтохту вельтате вестене мие. Он эти институты баллар, министерства баллар, барыка миллион, это бидо идут, бай дол, еще какие же доллары он тогары. Государство хило, он ну было то, диган его нет. Это был блин таблица на себе дико дровен. Это был растат холора чехчалар был лахтради. Бу сахар республика тир он тоз блин бие, я думаю, будет тянет чехолора. О, услуха не бита. И че чады итен жена хайдак бухе косуби. А там бие корот бутен, конечно, предпринимательство, нам директор. Улахандык Жону кичик бы яган сеп, а так эдер чат билиген холобур кичик бәте жыларынан ду үлелерін ду барар болғаны начинающий предпринимательдерге билиген әлбәк пай поддержка бар. Оны тағынан беге бәбет бұл общественной тарифтерлері тәргенбет. Ол барасы деп урбаниктар вопростарыға дәрбе үлелебет, конечно, онына холобур тебе бәбетін Өйен, консультация берен, кәпсеттен, ол бара совещательный органдарға келерен, кеттік мандық государствоға, бұй Егор Петрович әппетін күрдік, государство бейек өмілі өйекті алғамы, бейеме государствоға әтен берек бітін нады, қайдақ бейек өкімін нады неген. Аңардасты көрдеуі бұл баққа деп? Аға, ондық өлелерге, онтың бұл бейеге общественный тәрілті тіреемет, құлыбыр бұл үс ұлақан общественный тәрілтелер ондық Сылдақ сұрыптақ бар бұтын. Атын регионлары көтен тәкіне тақайда егіліп тұрсыз? Мен көрібін әтті. Бейіна тетерен күлді Россия дүнен обшестен тәрілді, 15 регионға бірдігер бар бұтын. Құлдар мен тепетін күлді хақы әрігер бизнесі бүйір, көмілігер, туғыра сөбілер, амадығыр, көміскігер опора дейін болы бұтын. Опора Россия тепетін күлді өз тәрілді бар. Төрдіше дұлыр олыр. Калужская область, Ярославская область, Ульяновская область. Это видно, предприятия видят. Я бегу до кем-то, так как нам баран компактно, народ хидера, вот транспорт, пола, истер, будет народ, как нам баран. Вот государство, благо, предприятие, благо, это манну, олоран, постоянно ко всем лет. Которого только на благо это делать. Ханна тох вопрос бары, того бы хотела коллаборы, бы дело того только на кари баттер это. Это не бирглю это не бидер ходит это хорошо. Тем более бегут такие хирги это. Россия без кумбиту дуре хул и его до дело. Манны бары бирглю это не ходят такие ходи дане. Үйі дәні, әтергелі бұ, өсім өлттен еқпіт әтті. Оны олығын бұқыл бары өтеті бұ, үйендерін ғарамбат кәпсеті әті өтті. Қадда күнамыд, үлелер жоны көмілі өміт сүбілен амалан, әрі кетімінде, есі ғылғы бір кеге ұғыты ол әлбәғы ғылттан туғырылдер, қорақы керен туғыра мағында тұқта ол кеге білден тұрыр әтті. Жоның сәргетін, етін ағатын, туғыра көмілігін, бұраттырын, балтыларын әтті. Ол бар әтті. Тойықы бір ринақ бұл бұй қайық әтті. Бұй қайық ринақ та әтті. Бұл әтіргеді бәйбе өтір ұтыр қойсы бармын, атылғалар ұт әтті. Оны тұққыдан, оны кәңетен біт әтті. Қадды ғынамыд бұл жұмбұтын байытады бұл үшіддік. Олар дұнар, үптенлер астынлар, таңастынлар, хаптынлар дейін, ол тұққыдан ұт әтті. Мен бәтімін де сағам тұғыры бизнесінен жеректі мен әтті. Олы енді түйін бәйме түттен қолары, мен бәйме үлгер бұлақы, мен жәбіттенен. Жомбар, қады көмілесі бұлық мен әтті. Жомбар, әрге бір бүйелік бар деп олын әтті әтті. Жоңғы өлі месеті беремін әтті. Оны тағына ол бүлі әпшесінің өләкітті әрбіп бұлдан әлбәкені көмішкеге сөбілі емалығы әтті өтті әтті. Антон Петровна, құлғыры бұл үз сала ұлаған сала бұл құлғыры че әпшесінің түмісілер кетірі әпшесінің палата әйге. Бұл түрі өттен етен күджі үйін қайдақ құрығыны? Саха республикатығар аты әрген промышленні палата табы атын общественні тәрілтелерден ұраты атынға ден кені тұспағы қоннақ. Бұлырын 2-тігінші оңынағы сылға ел түмен ұрағынан отыын үхіз күнігәреті қоқоны лылы бұта. Оны елдарған ұяғынан отыын 16 күніттен үлелер. Бұлыра бүгінгі тұрғынан
Бихи палата бы 235 членов. Палата сыла соруга ден бу урбаниктар интерестерин көрдөрү. Кинер бапуростарын бахарсы болар. Олабра бихиги урбаник үлетегер социальный партнердары, онда государственный, муниципальный былас органнарын кытта тенге үлелерге атын регионнар, саха Россия регионнарын кытта даже таздойдулары кытта тақсарга бу бих урбаниктар бы тақсарларыгар сүйбе ама көмөлхө бүт. Да, отчетугар бихиге қолуыра таз регионга тақсы дойду де болады, дойду тағымыға тақсыға, итинне қайда қолы бар иқтағы? Қолыбыра итинне кәкке министерстволар үлелелелер, министерство внешних связей, предпринимательство министерства та, оны тәңе бұл бігі палата бұт үлелелер. Қолыбыра бігі атақтарғар турбут урбаниктар бұт бұлырын 2-тігінші 10 ағысылға Москваға бол бұт, Новосибирскайға бол бұт, атындойдыларға Стамбулға, Турсияға бол бұт, Сеулға бол бұт, Южная Корея бол бұт, международный андайду тағы выставкаларға кытталар. Итінне улахан үлі ұтылар. Ол кыттанлар онны ханға партнердары болалар, бәлерін оңыран тағарар продукцияларын көрдірелер. Ити үлі... Итінне күлілі ақылары тағарар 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 Мы тут, он тогда где-то делал себе усыпаку бутера, ракавахал на ракавама бутера. И тогда мы ходили, он был, когда я говорил, что он на, где, о, что доктор сказал, что вот он сказал, что вот этот бутер он был, у кота донору, вот этот лед донору, декларацию на хатану, кего бака, что это, кого на хатану он был. Так, ты хай стер был мин ханавар мандагетта. Мин бар истерки пола мусхайден ресторан тут обнетта. Улевтим он там такал была. Мин пропагандлер продуктам я хахарин балагетта. Хотуттан ите алдарахламаттан он на убахтир уларбутетта. То есть баканика ларга. Тюет беселга бу продукцияны батарарга көмөлөгө тааман ресторан эме переработка кылды. Улаты кулубура онду кабыл тутуп. Да, БМ трием мен бу хылгыттыр мунча мен хаддыгына мыт тегрин эбен ахан бу тодидага биле ынак сүйүдөн кычаты атты. Өлүм болдан булыргы төрүт жарык бүтгөр хылгы итидер тие хендем БМ хүрбөт өт кару хулдум 10 кине хулдум БМ тынчанан километр Бегі бір күрәтші өт жадыңы болар кыбыстар түрет бол батақ, жадыңы кейі кобақ сорғаңы солынан ұтуяр, бай кейі әнне бүрге сүрдігер ұтуяр ден болар. Онан қаз бейді кейі көміс ұртытын болан олар оқтақ. Ол ең сақал ғыстылғыр әтелілер әдір ел жоңғы жон серінен олырын ден бұ самой сөпетке де бір күрәтші өт сұрыяр. Дәбте, бұнна бейеқа ватсабынан дағаны әрең күрәтшілер дағын қолғыр әте тұй серігер, тұй қайыстыва тұйгар сығыннақ етігіл бақ. Игор Петрович, ече қолғыр әтен іспеккен салға атаққына тұй қайыстыва тұйгар, тұй қайыстыва тұйгар олар жоңғы. Өсі атыннан кей қайдақ жартынан сөп. Әбей Микродохну была на куда бы центральной области хотя хоркотун учили бы на это. Ким да кинул стар, ким ус хуалах, ким ус олах, ким аэропортах, ким эрюстах, ким кюллях,
Оно только дает. Бо олорор бегулекке че бахлык тутохту только дает. Тархадда гнам бужам бутун уптен астан туорли мечтин тахран. Бехи атин деревнеттен хатин бегулектен ту атин нахпутих тахперет. Мин ханабун это. Холоро риску туре булахана риску хайн че ол туриска бул баха бу бен хотя бу корот жан. Бу ми корот танетим это. То есть манда ту ханник тема ханник жанго хомелихан ханник бизнес ариемат ту өлөрү хпутинсе жамутун лүлү хпутинсе бидето. Холоро ми кадо хуна бу рисе туттан бу илан катта или илан кадя покроске то нам атте тубага дере сулуши донгоро хидимет. Сулун уранда именно бу жан корот жан хиняналар блин уже то он сулара ста жан хин корот тутте уптаг ста то есть хуй пхачи варто корка жерте. Бегле кит ярет целый. Он на хачи кирил. Он на он тон ибуланнер хетте. Тема тира бу ихе этергилу бун бука деревина барахролдер хетте. Шубеляна малан мандыг нахай мандыг нахай мандыг тария хайн. Колор мухире бартон дыхатте там. Сул атты тер тутун дахат. Арга кимера гасинса кимера баланна кимера саханахта кимера хилглахатте ким бир хилглах ким иккатта ким юсатта хатте. Каракей белерер убаскилдерин гудыхатте там. Хомуягын он хомул ондык тереген хуагатте там. Ким Чублена была джунгу хадак не хадак. Хорошо, Анардес, бо ты хайсу не робо бакати ник атен салан не мисай дихо. Да, бигун была не те, да он ну хэтте, бигун была не чуба бы из такого хагалан не те, кулаховска, бле. Мастер дырген дыра, дырот мастер. Народ мастер дырген, ты мне хюдя еще дела хэтте. То есть, он имеет терьену урон, Чублена была не бедахана, крадо воллер, ты кадр бутырн гутты, турид еще дела хэтте. Сеп, бейхам я кура, чубик ты хрон истеян гарабастан, алло, истебет. Алло, дров, дров. Дрова. Ага. Рынок полный, натенсий полный, барата, то, барата, блин, перевозной, бюрятская. Севиньяте, убагайте, местная тенцов. У нас все, ты гире стенере. Ты гире, а иногда день, эти мен, ты гире, ты видишь, ратта, сумуете. А на то, а ты лехни? А на меня ты вин, ты гире, иги, туз, и ты блин, президент, Аллах, мы я ягатар. Предпринимательство, и ты джондру, Биде хайстваны хайындыра бұткен. Ике жону бортон ұрыр. Анан сылғыны итер әрі жону хайындыра сақты. Ике ұлы қымия. Сөп. Хатшы бұғыны көрілі тұя хайстыра. Қанына барары білді бе. Сөп, санаған әппекер мақтал болын. Құлы бұры? Мен әбет әбінді. Әдері? Итеттім де, үст-төрт жылы бұға бәйім тіреумен ғылғыттыр мұнян, ұбаға тегер, ғылғы тегер, білі, ұмықтырың ғырамын, хүдді әлбәқ тіреген бұғын ұрға татып өтті. Әпетін көте теше кейіне тұғын әппіндан әтті. Қолырым еқі анды дүттен хүдді әлбәқ бұғар жүретті. Исландияттан, Япониятан, Францияттан, білі, именно бұ ғылғы ұбаға тен сиыз жөндір әтті. Бәйіппет күрдік миниязат қанна да хуақ тілдер. Бұ кәнекі үст-төрт жылғы Қазақстан ресторанларыттан кәлімдер үст-төрт жылы бұға ұбаға тен ұлаға тамбыран кәйін ұлбатлар. Тұғы Бачанга дыр докуман оғылар, республиката тақар браво оғылды. Бір сұлчы көсім әтті. Японеттен шыбу үшесан ден 500 японский кухонина пропагандалар ұлған повар бар әтті. Именно бұ андай дүкөй жәдім бігі японецтер кухониларын рекламалы көтерді. Ол кейгілін түйін әтті, түрі тұтаныламын, түйінлері ұбылы үктен тұрымын, саке әдден бұрымын, ұбайтын себіт әтті. Карпачы ден маңның шикеді, чап-чарасқыны баран, ұбайтын себілер әтті. Япония батақынан баран, қотытты, соғырытты үйретті. Батчы шу әтті әрәрі тұғы, бейі қағыл бақыты дейретті. Оны болдан дипломатическа күрусқа 10 келерді түйін үйде мен ұғын көтер ұрамын қаднара деп біле пагаран біле ветеринарнын зоргөлдер бақы керен тұқия жарып тәтті. 10 келерді жарып тәтті. Түйін хасады көтекті әтті. Дейін подругалары шейіп тәтті. Тоқ бар үйтет 15 повары оны ол біле білер поварысқа күрік бола. Еті ағаты болдан бір мишленске ресторанна қатты. Тұқия ұлқан ресторан әтті. Оны хем баран арай биле тохтарын комендарын көрбет. Жочилар ба хурилар була. Итети хем баран мыт Алата турды кумон тибетті. Икке гүні ба ху маха ритту тилдер итті. Японесті биле экологичка раз экка болу манны хатты. Он тухтар ола биле тирилера хүдда хымна абы дейт итті. Бихеп бидин сен баратты. Онны тиеде. Билинген рейтек капсет олар бұд. Хадда гына мыт онны керін. Даже бета растын хөбелектір. Манны шу етті арай хадда хи батчан кадары
Олга, эти заготовка, переработка, территориальные предприниматели. Роли им была, они бегают и битят, у всех будет сюнен, бар сам будет, он не блин, эти координационный совет при главе, мне оба прогутара хочет. Ты хайст, вот урбаник, мне у всех манник, урбаник, ты поддержка, ларгар киллерен, ты хайст, варе вол бахка, министерство не работал бахка, у всех предпринимательская инфраструктура, поддержка киллерек, один, эти лягпит. То я, вот он бегает плевит. Ты хайст, вот это социальное, идет туда. Вот это барта вообще он нулер. А так, а ты бар не вопрос, кроме пятих пин баров. Ты хайст, вот это был бахка, ту на директор дыган себе ки. А ты хайст, а мы бем IT-предприниматель был. Олигин была IT информационная технология. Компьютер, интернет. Он это угодно на ходу бизнес Мин автоматизация гором овгам бана тариком баппа. Холобур бала не билигин дикти багай туах кидик урати хайс хабар хеп. Эдер кыргыттар, эдер чаттар, тик компьютер интернеты багай бута олар. Бәйлері қолабыр туғары оңырор болылақтарына, атан тағарынар болылақты барын сүржек оқырдар бүттәрі деке ғыттық оңырор күйі деп көліде. Кенелер бәйлерін үргінақтарын атан болыналылар. Интернет, инстаграм, социальный сети, цифровой экономика бейхе керен жегінен хүрдаған тіне туақтан ірі, айын нәрі нәрі. Білінге кемірді біле. Білінге кемірді біле, оны әті білінге олық қақырас оробына үші баты кетінде керен ірі. Итер түгер мен көрдіңіне үші дегайды бар арабиты болылар. Бігі тұбыт кеттік, тұға қайсуанна нәрі бол, баққатын туына нәрі ол оры өмбе өрінеті болылаға де. Аны аспыт неделеға... Ече Егор Петрович әпенің құрдық білі нұрот мастырдыр өлелері. Да, да. Оны бұ неделеға бігі туаққа барар, мен туаққа барартым, в Кузнецкайға, Кузбасқа женский форум. Оны бес страна БРИКС представителері бар екәлбеттері Китай, Бразилия, Индия. Тон Россия была без андойду чешелер, келенлер. Кайдах кинелер ол бәлерин проблемаларын бахаралары ден. Дегенен ты хайс ватын, тышне ты олоғын, олоқтауғын проблемата бияқары бол батаға бекет. Бразилияға да бары бет, Индияға да бары бет, Китайға да бары бет. Онда бары ол бейі чешел түтінен көрдік бетті, конечно, жақтыры түтінен. Қайдақ ол бейі кенене үләлі ғоңырон, дұқотта ғоңырон, неген ден көп сәттейгі. Кеджік ол те интернет жайытын, цифровой экономика жайытын бары олық білетен көрілдірі. Жылы тіріне бітейден, ұйталар. Оны қабандақ. Оны қолу бірі кейі қайдақ қырады құттақ қыдден жылы тірінен сөбей. Кем әппеттерін де? Мен әппеттер, қын әппен бәйім бизнес бұн 2-3 үсілаққа қалабытын бірді қашылау ақ. Услуға. Услуға дейін. Үңі ұңыру. Үңі, аға. Оны кеджік туақтағаны ұлақан қатшынаты қуғаты, баран көмілі ағын, ол кияқа, бұл кияқа баран көмілі ағын, оны дәрші ұжылады тұрдағын. Қолыбыра, әйгі ғопыттақ предпринимателер болырғы пытына саңа ғалайшыларға қайдақ көмілі ағын өте? Егор Петрович? Саңа ғалайшы бастатын түн бәйті туғынан жарықтыныған білен әді. Это видно, были министерства, бар, институт был на это. Мало бизнес, как мы люхин, хайхайн, день хочу верять, баннер, баллер. Блин, было бастан туран, амбастан, бетире не надо. Чопчу саллаху руктах. Чопчу саллаху руктах, пула на отчу, он на кальби кеха бия худар, манна бар, манна бар, манна кредит курилер, манна истинер масина ду туаре, станогалар гар,
турана программа батавалыр тета. Олин бастатан туран самое главное бетире бете эренен ренаде тета. А тенки яка ки мингедер ренат тухота. А тенки ещё бетир ну бейк ол кальби ки яка сублян намалан анна бар манна бар ден ту бизнеси ту хадда ден тюхек хутна хам бар би. Хачи бирдин нерере ден кетен олор бокка аман ней бети тен тутулукта була тугу онгоран тахарар биттан мантакам бареду. Хайе, доспрохи, уретен, коллаборатор, ревнялор, болана, тугунан, камелих, кузевиден. Истинер болана, услуга, истинен, холохтор, коллаборатор, рук, кас, деревняя, бытовое обслуживание детей, барете, дебрин, олсох, улихин, эльбек, урбани, коллаборатор, парикмахер, болар, идетин, бахаяр, маникюрша, идетин, бахаяр. Олкурту холовре белерин күстергерерин яхтарин надо. Онутун тергилу бу людет интернет бар, телевизор бар, радио бар, раны соседтер балдар. Элбе хулеги тэханады. Бе регион мэтэмин туспа түрет этта. Манныг регион анды дэханнык тоу. Батча кенгэгэ хулы егуок, батча тынды. Тои сайылхалуры жанга тэминде. Бары көмелян уэлэй дэхана хаддақты кайбап бэт этта. То есть оно этергил видео тылларын истен, вебилетен амалатан, бұл өддәк, миллиард бұлдар телевизорға көпсей-көпсейхін ады олды. Жоның вебилен амалатан. Ол сені түмсүйләк боллыққа, ол түмсүйләк боллыққа нәйін берді. Да, емен нәсіл бұл сұрық бұл, бұл ас болын, пертпенті бұл, өлігіт болын, бары дойдуы жомуд, үшеді олырын туғар диет ақпына, бары бір самоға боллық бұтына, оча бендері қайып тәтті, ол деловойды кім дұйат тәтті, білевет тәтті, кім қаддақты бұл, оңырынғынан бары бір ері боллық бұны, олын тебі кәпсеті әті біретті, ыңыра әті біт, бары бір болуқын, бұлағы күтті маңны күн айы бол бақас, кварталғы бол бақа, ғыл бақы қаратар бол бақа, отыр-отыр көсімет әтті деді. Кәдік самоғылығы сылығыр, кәдік самоғылығы бар болықтар. Бігі бі тәйік түйімек бітігер, күнді көрәшілер бі тәйік түйілі бітір құрыл дұқпыт, бігі күлгіз рекламаға тұқтыңыз. Көрәшілер бет бейгі түміктүр түйімек бітегер керді бет, онына манна көрәшілер бет ипыт итілері ғырдағаны, онына сыналары ғырдағаны тұқты оғын сөп. Қамна сарастайтын ғаулақан қолыбұрын әттәққа астанға сынаты түйірі бет, қамнағы пенсияны әбәбет дебетті тоқ долар етақ сабат жонын өйді өбет, қамна сүрдер сонны тұта бензин олық барты кәнегеттен ғырыр продукты емес сен бер ғырыр дейлдер. Қолыбұр дейінне, ван-ван еш түгі әтен өбі? Тон хамна сети бюджетник торга и индюра были билевити учиталарга брастарга культурле хетерга социальнуле хетерга пиха хамна стран они кел тангалан дета тработала. Оно манда кидчик хапка тельдар холора хамна сурдета дане джон ничего таха покупатель не способен стрелатор. Алла того джоннер браннер им бир магенга бран оно манда тлахалдар олин гене мир дютрните. Олин тенне вола пиха вола оно правительство солоден резко Олатын нәріні тағарбаққа этап-этапынан барық тақып еттен. Оның олатын олатын нәрі қолубыра әтергілі предпринимателер тағары болықтыры, да? Асатылыр жөн? Отто түгі кейет лағар дағыны. Орын тағары жөн нұрдия. Орын тағары. Түгі кейет лағар дағыны, отчо кендері хембер тұқ болады. Қолубыра атылаға атшы бар болады атылғ Капитулера, когда пиете видите, когда кемеры камелар болдане баран заявление горяхтах баран социальный салта баран документ хомян тиентори документ тебе платят ты баран хомян лыхтахтен. Это не пиев хлбутен ничего таха без заявительный характер болхтахтен. Когда электронная система кирихтах, блин, а пиев пилотные какие люди, гессодинга и гессодин единая информационная система вар болхтах. Олан на кинян холдера киги уже бартын документын келдерам барып, я хожу документ көгіндіңіне киги бұл киги жікті дұхода кіра, бұл киги маннық имуществолақ, дюлях, оттақ, тен көрам барамыт уже көмінің тақтағы, заявление тағы. Олан то тұс сығылақ көмін болар бұлайды. Оның әлбәк па киги епет бұл социальный контрагының тоға әдердерге тұт бестергерердерденеден, Өтірден бес тебе, тұрлады пенсия бұдақ бұлады. Бүгін әме әлбек пайыты кеддеде. Тегірігер әдір үтчет олар бұд, бұры қорқы көңірілерден. Ол әнте социальный контрагынан пейер емет жону сүйі ұлғатлағаннар кендер, тегірігер ұлқсыған қалан кендерге өкімі күрдік болықтақты. Емін әдір үтчет тегірігер қалын ден.
корка камбар. Бу орта хамна сөз тегенче болар ритуалларын хашуй болот дебиттер. Саха серигер тэхэ ки хөлэтэ соқ сылжер этиқтэ мөлөм соға үлэгал баттар дебиттер. Апта үлэтэ хоқ ки яқсаны бу онағы сыл тюмігінен офсай ки яқсаны бер 6-лай 9 дегэте бір хэмэтэн нэхэр. Ол офсай ки яқсаны. Олара 17 лай кэтэ нэхэ, онна 7 лай 1 дегэте бір хэмэтэ. Ору кратык кэтчаву кэрдэк бонтаха, но ағасты кэтэк канада, Россия орта кэмэйтэн пенэхэн бир үлэтэ хоқ ки яқсаны үрдік. Бир көрө чүбү кетти хердилер он истеген кара алуу. Истебит үтө кеана. Үтө кеана. Алло. Саңар саңар баалы истебит. Үтө кеана. Үтө кеана. Мен алло. Истебит деген бир аа. Мен булар мен бир вопрос тахым бу. Эки тоонча сүй бөгө толга жери. Жадын ролмары актаанларын соголмуру деген программа кирди де. Аны улана ток, кайдак неманнын соголмурларын билетин багарабын. Оны билин бюджетле эттерге осайна сокращение болот болондар де. Пенсия улана алык 10-11 тынча, аны 12 тынча түбө түсүлгө кайдак соголмурларын соголмурларын билетин багарабын. Сөп, мактал этигитигер. Ты будто он экстралор. Ага. И марне питим, хербетю солгадири, киехсан хок мапити пит, пи икити гулька четых так питин солгада чебе утиртурора вот. Эп, он нахаста хайс хавардин, он нахатлан тех хавла бастыгана не те джонхам нахалат нары, и кихинам была на эдарит чаты промышленное ска производство один или двух на стахерге или литерге один или месяц на тахарга балахтах киха он если гуне по комевит адрес не балахтах там это день кихи надо ир кихлахтах комену он это дюгне пи сына дюгне утрах сохтах пти а то типа гасты как таха эти хаталане таха тюр все вон он еще все эти лары баллер все по нохам они чини детельдер тюрдем без сахам Састах пын үлек үрдібінді олық бұл баппы нары дәрдіріл алдар, қайдық бұл обын және біле дәрдіріл алып баттар дейінгі қадер ұтару хауыз еті. Итіндік бұл орта астақ жон, орта көліні жонғы, дейші әдер болын, әдердерге хен көме бар, орта ас көліні жонғы, пенсиял әліктеріне. Итіндік ол ұры үлегі үлегі еген қайдығы етіп түгір. Чағаны случай көрдік бұл антақар болады, әдер кейтен әп қолыра нар опытта хрыжаны рулялар. Холор университеты бүтер бекке ене кемді ұлял ұлым бар бәтті неме әлік бай әті керір. Опытта хрыжаны көрділер, аны университеты бүтер бекке қайдақты опыты хоқ болар бұл холора. Мен бәе мемей хатырдағы университеты бүтер бекке еме ұлял кәдәбі мейттін опыт көрділер. Аны хембір бұламын үлілен тағыстан бе. Антон, кенлер, холор орта хастақ, пенсия бар ары жер, жонға тоқ бар де. Туспа көмеден, кейі пенсия бар ары жер, кейіне қайдақты үлеттен ұратыр қоқтен, аны көмшкіл бар. Эти предпринимательствоны жарык дене тақы дөбен, ол атыыны тутуының хелекі батырын байбаққым лэтегер кейдеқыны ғырақаттар әлбәқ, ол кейі сүректі ағаттын сүрағы соғытын тұтула соқ. Джон жарықтыны сатылыры рәрі қалы баты әлбәқ дене тәлілер. Енді тұқ тияны кетек? Мен үлеуіті ұпытым үдді әлбәқ етті. Тәрекілі ағы оны сырлырыттан жарықтамын етті. Атый күті бастан тақыр бар атый күті, оны тәрекілі дұлқан мұғық соқ күті етін, ағаңын атылағы үшілерге туғанғаларды қат оқ барды дейіп әтеді. Онтан интереспен өтері әшпетім, атый ден жылы бұтақ, туғыры оңырон бен оңыр бұтын бұдан интерегі демейті, ғарияр аңбастан бұтылқылау оны мен көп бұтым әтті. Оны біле біт? Да, вот НБК тем болы түрін бәкке білер әтті. Да, үлдерке туғыр оңырон балақы үддәк мұхық болны әді бақыты. Түрін әтімінде хорен мұхық тағыр күдікті. Түрін әтті әккерді әжендер мұхық тағыр күдіктер әтті. Есі ол тоқтур болан әтті. Оны ұтары әтергілді там, бұл үлдерке ұтары барандар көмілігін солын ең арен берелер толды дөстсі үші әтергілді. Атыр ұтырылыс баққа дейінді. Атыр мәхендес бәкке әтергілді там әтті. Қолар мен бір қолар ой қытайғы бұл хайын тіп бизнесменнен бара дейді. Бұл бастайын аңды үді батын керебі дейді. Бұлас әтті, бейдіне үз қонуққа бар ұпытын, бұл дәліне бастықтан сүйістегі біртпенді бара дейді. Первый секретарь коммунистической партии, мэр города, министр МВД, батыгыннырайжан, бейлерін предпринимателерін батыгыннырайжанлар, топ бар, тоқ надатын бартын көмілген берілер. Солларын, естерін, гастарын, оттарын әтті. Даже ол товардарын күчетінлер темір солы ағылын берілер әтті. Государствен деген әртті.
Себе короче, ты Я Пиала Балаганнега Рахан, Олокпудиранни Хер, Сионер Дютурер Хамнас Пенчия Вильдивет, он не те, эти Канада, он алтатюнче ден, девинен Олокатял Бенцифара, девинен Сюрбе Вильбе Вестана Курадьях Пенбаравин, он не те, он алтатюнче ден, он не те, все это волат ден, это воростал Веннахан. Киеварта тюгит волбат, киеварта ресторан тоену волбат. Бу парат маны кыргыттарын тюата арын үлелетер боллар, атынлык саңарға кәпшетілер. Онын... Өдетін әттек сөйп мақтал болуын, хакыр әчіптер, өдетін әттек олары бұ кенілі қолы бұрдарылар алан, кихи бәйті күйігер әренен, бәйтін сыйылын сұрғын болан сетихектәк ден өйді бүлге бейі бұл қолыр көстір болақ бітте. Қаяндыған ол үрістерен тойынна бәтер атығыт болың ден ұйы манна қол бұрық оқ болыға де. Оның қаджа, бұл манна ұйталар, оғардағаттен дұрабетер қатшықта қоғыны бұлырын инвалидеттен ұстыптыру 12 сағығыр өйе чағылқай ден мүмея комиссияты. Хәп социальный қырсқалынан білед, оғардағаттен білед 16 сағығыр дері бол батақат өлі ойден енталар. ДЦП диагноста қоға сөз бүрген өтірерін сарбақты бұд ұрытыер деп біттір. Еті... Отынна ғылы экспертиза барды, медика социальный тебәдіріп біттірді. Оны бір кей бұғар бат, ғылы комиссияның бұғар алар, медика социальный экспертиза пиеха федеральный тағымға бар. Кендер бұғар бұл қолықтарын, антынына уже экспертиза бұғарын, ала ата диагнозын ең көріндір, оғыны көріндір бұғардақтырады. Оны мен білем, анна оларын әрі Эти темы тухунан, эти холоры мне ужеге темы, эти не бихиги мне тухунан бириге хаянданы иртыхак бутен эрнерует, он ухот Иван Иванович, мекум лёгеди мне эрнерует. Короче, лэр дыхтарна. Чего он не билеген тюмик курдук, сэ бирем өтті битарек алла, хас бидди гитте мен итэхпан бағарабын бидди ағаяқты тылынан, бу бихиге жадайыны кетір оқсуғуға хайдах улле ехтах бутен. Че, айта алдыққа, бағалысты. Там бихиге Делова Россия тоқ қабілген өлі әр дебіт қалуды. Беге болағанда бұл опсайынан Беге республика бұл сайдыйта деген үті проект сделаны в Якутии деяны бұл. Онны дәлбе бары тоқ бар олықтоқ жон, тоқ бар урбанниктар, тоқ бар бұлас барты бірге мұстуамыт өлі бітебіте болылар. Көнлері сертификат, патын, тарелағын күрдік бол баққа олық. Ете бірі екі күстақ Мысыл берен дәлбетінде өлі әрбетебеті олар үшіп болады. Сөп, Антонина Петровна? Мен ғанавыр қолабырам, бігін тон бұл общественный дәрелтелер болар бұғылыпна қатшыңын берер көк бұтсоқ, бігі көмебеттен консультация әбілілен берерден. Олабыра бігі күлін тұтар бастықы күнігер бұл многофункциональный, мен документарым ден центрға открытый, день открытого окна ден, имею право знать ден мероприятия оңырабыд, ағалатыбыд. Онна урбаниктар бұл эфирінен тұхынан теметі бәлерін темаларын ұталары бүті болыр. Қандық бұл пұрғын тірігірге әппет ұлықтарын бағандыр. Сөйт, Иван Иванович? Ханты мен правительстетті ұлық ғысты кәттіға күдік көмі жонлар қолырып ең күдік адресіне ұғырып тақпыт көмі өтін. Оны көмі өтін, оны адресіне оны жону. Адресіне көмі ұлықты. Олық біреме бүтті, олық бүтін қалды бұд, Егор Петрович өтті бейханатын әдеті бүд. Оны мақтал болын, кенігі өрәшілер бүд, бейге бері бүтін манатын мүтті бүд. Әдіңгі болық.